Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 5, a neu 38 pan 48 ciang. Jesu in hih bangin a nungzuite kiangah a gen hi. Mittang khat tangin mittang khat, ha khat tangin ha khat, ci-in a kigenna thu na za khin uh hi. Ahi hangin note tungah kong gen in ah, no hong bawlsiate na thuk kik kei un. Mi khatpeuh in na pang taklam hong belh leh a langlam zong na dawh lai in. Mi khatpeuh in na puannak hong deihgawh manin thusia hong kizon leh na puantung silh zong na pia thuah lai in. Mi khatpeuh in zawhthawh thu in tai khat hong paipih leh tai nih dong na zui in. Mi khatpeuh in na hong nget leh pia inla, na kiangah na hong leitawite pia loin om kei in. Na vengte it unla, na galte mudah un, ci-in a kigenna thu na za khin uh hi. Ahi hangin ken kong gen in ah, na galte na it unla, hong bawlsiate ading thu na ngetsak un. Tua hileh vantunga om na Pa uh tate na hi ding uh hi. Bang hang hiam cihleh miphate le misiate tungah ni tangsak a, midikte le migilote tungah guah a zusak hi. Tua ahih manin no hong itte bek na it uh leh bang phattuam ngah ding na hi uh hiam? Siahdongte nangawn in tua bangin hih uh hi lo ahi hiam? Na sanggamte bek uh hopih le uh cin, midangte sangin na hoihzawkna uh bang om ding ahi hiam? Gentile mite nangawn tua bangin gamta uh hi lo ahi hiam? Tua ahih ciangin vantunga om na Pa uh a kicin mah bangin note zong na kicing ta un. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa na tungah phatna om ta hen.